Welcome to our channel. Bia kä channel an kɛ mal. Ɛ jɛn channel an Naath Nuer News. Ɛ jɛn channel an nɔmɔnɔ. Gua tin kɔn ŋuɔ̱t tin go̱o̱r pä kulɛ lat jɛ tin di yɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɣöö di mi ji̱ ben kä channel an mɛnɛ go̱o̱r ɣöö di bi subscribe kɛ nhiam. Mi ci subscribe bi mɛn daanɔ dɔ̱ŋ kulɛ guic bi jɛ guic. Bi notification bell bi jɛ lɛp, 'cause bi ci nɛy duɔ̱ɔ̱r upload bi mal a jek as soon as possible. Yeah, kɛn ŋuɔ̱t go̱o̱r di lat jɛ gu. Mi guur yɛn nɛy ɛn a duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw bia jɛ jek kɛ gua̱a̱dɛ. Mi ti mi ci bi raar kɛ pɛth bia jɛ jek kɛ gua̱a̱dɛ. Mi ji̱ ram nhɔk bi guic kiɛ news ni guur nɛy. Mi ji̱ ram nhɔk bi ji̱n bi lɔcdu ba tɛth kɛ gueth kɛ guec funny video ni bi jɛ jek thil i̱ diw. Jɛn ɔ guur nɛy ni ciaŋ. Mɛn a page dapɔ cualɛ Naath Nuer News. You know, bi nɛy guɔ̱ɔ̱r thi̱n bɔn, bi nɛy follow thi̱n bɔn. Bi mi ɛn mi ti mi la nɛy bi mal a jek as soon as possible. Ta̱yɛ mal.